Saupoudrée d'une dose de glamour et de paillettes, la collaboration entre Jean-Paul Gaultier et Coca-Cola Light s'annonce des plus pétillantes. Relookée par le prisme de son exubérance légendaire, la petite bouteille se pare de corsets sexy, de marinières romantiques et de tatouages iconiques. Des mustaves célébrés comme il se doit par une fête décalée et pleine d'humour. C'est comme des formes de femmes presque, il y a des courbes et tout, c'est avec des rondeurs, avec une taille et tout, comme une poitrine et des hanches. Du coup, je me suis dit, je l'habille la bouteille. Et comment l'habiller? Les rayures marins, les corsets avec les résilles, et puis aussi une autre forme d'habillement, c'est les tatouages. Alors donc j'ai rajouté un petit peu de couleur peau avec le bleu blanc rouge national. En parlant de silhouette, je crois que quelqu'un justement qui a une magnifique silhouette et qui est là, c'est Ariel. En parlant de silhouette, c'est toi la silhouette. Oh. Comme il y a The Voice and the Silhouette. Voilà, The Voice and the Silhouette. Et toi, je me disais, Ariel, faut que tu sois fun, bright and light. Je l'adore, il a toujours été un de mes créateurs préférés. Il est exactement ce que vous imaginez. Il est espiègle et drôle, très français et tellement énergique. C'est m'amuser, faire le clown, c'est tout. Mais enfin, bon, j'ai rien fait. Enlever une perruque, c'est tout ce que j'ai pu faire. À la perruque, Mireille Mathieu, voilà. C'était mon fantasme, avoir la perruque de Mireille Mathieu, je l'ai eue, voilà, je l'ai fait.